Ndikulandireni ku program ina ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kunoko ku TTV. Program ya lero muli ndine coach player Peter Forte alolalo akanakani kumandiwa Times Group. Mkatikati ma program ya lero tikuunikira nkhani zokhudza timu ya masewero ampira wa miyendo osewera amayi mdziko muno the Scorchers ali ndi mpata waukulu kwambiri opita kumphisano wakulu wa mayiko amuno mu Africa osewera mpira wa miyendo koma amayi chifukwa choti afananitsa mphamvu ndi timu ya Angola akungofunika chipambano china chilichonse kunoko kumudzi lachiwiri sabata yamawa kuti apite ku WAFCON. Silver Strikers nayonso ikungofunika kufananitsa mphamvu kwina kulikonse kandi 0-0 kandi 2-2 kandi 4-4 kandi 10-10 kuti apite mugulu lina mu stage group makamaka magulu amatimu uno kwaika kuti nomukhala gulu akutulakuta apite no magulu timatero group stages chingerezi chake apite ndime ya magulu. Iyi ndi masewero achiwiri mu gawo lachiwiri la ndime yachipulula atapambana kuno kumudzi 1-0 ndi timu ya Yanga ya ku Tanzania. Kodi achite motani loweruka lino komanso tindi nkhani ya Blantyre Derby Mayamiko Kanjere ndi masewero ake achisanu ndi chiwiri akuimbira Blantyre Derby. Kodi Bullets yapambana mochuluka kuposa Wanderers chifukwa chani? Hayi kodi zimenezo zonde ziti ayi ka 17 akuchita bwino kwambiri Wanderers ka 6. Ndili ndi nzanga Mike Ndala ndikulandira program ine. Azikoma kwambiri bwana. Is this a correct statistic? Yes. Bullets Wanderers. Yeah, maga umanena za Malik titles. Malik titles, amene ndi Malik titles. Malawi kuno chiyambire ni league kukhanga 1984. Yes. Yes. Bullets yatenga league ka 17 times. Itati yatenga papa ikhayatenga ka 18. Number 2 pamabwera Silver Strikers yatenga ka 9. Ka 9. Pamene number Wanderers number 3 yatenga ka 6. Pamene KB yatenga Kamozi Tigers Kamozi Sivo Kamozi. Komano anthu akulu tikukamba zokuti Bullets 17 times Wanderers 6 times. Kodi chakhala chikuchitika ndi chani nanga Blantyre Derby imeneyi ndiyofunikira motani? Kumbukirani kuti Bullets ili pa namba 1 ndi 49 points, Wanderers ikubwera pa namba 2 ndi 45 points koma ndi masewero ena mdzanja lake. Coach player Peter Forte alolalole akanakani kumandiwa Times Group. Ndiye tikuyamba program imene ndi nzanga Mike Ndala program imeneyi mmodzi wa olemba nkhani za masewero kuno kumudzi. Mike, Scorchers 0-0 away record yabwino kwambiri ndi Angola koyenda lachiwiri ali pa bwalo la Bingu National mumzinda wa Lilongwe kuno kumudzi tikungofunika chipambano. First of all tinene kuti unayilandira muutani nkhani imene utamva kunena kuti ukukutuza chitika 0-0 sinachinyitse kuma kuno tikufunika chipambano? Yeah, choyambirira Forte tayamikira atsikana athu komanso technical panel yonse headed by Love Mofaziri achina Abbas Maka Robert Ngambe and company. It's well done to them koma ntchito sinathe tidakali kutali taonapo ifeyo ofozo sati Scorchers ngakhale Flames nthawi imeneyo kati ukumbukira chama 2009 2010 12 afuna kuti apite kuchani kwa Angola anakamenya 1-1 atabweza hali nyirenda. Kuno kwa nkangofuna draw ya 0-0 kapena iwine Angola inawina paka mu stadium 2-0. So izizi zisati tengese mtima kwambiri. Taonapo Malawi Frames ikufuna just a draw pa Mashava Stadium ku Mozambique ndikuchinyisa chigoli ku mapetopeto 2-1 Jose Nkwaza tinya chimodzi chigoli itatsogola bwino. So zakhala zichitika ngatawawa ifeyo sitinaz ife timafuna kuti zitheke kai ku Chadi tafunapo just chigoli kuti ziyende ku mapetopeto Peter Mponda anapanga slip Chadi inachinya Malawi failed to qualify. Tita ichinya kadi 7-1. Yeah, 7-1. So zimachitika zimene zimachitika izizi tisasangalale sanga koma choyambira tingoyamikira nzanga Forte chifukwa chokuti ma clean sheet ku Scorchers amavuta kwambiri. Amavuta. Ngati tachoka usachinyisa
it has been a very long time pagolo pa Scorchers osalowa chigoli ngakhale tikumenya ndi timu yophweka chotani achina Tabitha Jatina ichinyapukani Mozambique apa kandi 8 kani 9 nthawi imene koma imakhala 9-2 9 kumati kodi pagolo pa Malawi palibe zitseko komano tinakamba kwa nthawi yayitali goalkeeper Messi Sikelo tinamukamba so program anamudandaula anthu ambiri pakatipa koma mphunzitsa kuoneka kuti Messi Sikelo amakhala naye kwambiri chikhulupiriro kuti uyuyu ndi global wanga mpaka nawalankhula atatha masolo amene wakuti ndinokondwera kwambiri ndi Messi Sikelo wagwira ntchito yabwino osanyisa chigoli munthu amayi anachilimika kwambiri wa Angola. Yes, I think so zomwe zakhala zikunenedwa iyeyo Messi Sikelo yamamva aifoto saywale kuti mafriend amene anachitika pakati pa anansiya iyeyo anagwira ni magoalkeeper ena because magoalkeeper ena also anagwira ntchito yabwino koma anagwira ntchito ulendo titayankhula naye Lolemba Love Mufaziri kuti mawa lake akunyamuka tinamfunsa kuti ndi malo ati amene mufuna kukonza kwambiri musayole kuti defense komanso pa goal pakhapa kuti wanga let down ananena kuti ni mapanga target malo onse komanso with more focus malo ngati amenewo panopo tilibe vuto lina lilonse mukaona uko so mawu ake ndekuti apapa anapherezera pa first leg. Alright, abwera kuno kumudzi tikufunika chipambano tichite motani ndi ma Scorchers. Game ya khangati lachiwiri chomwe ndingawalangiza atsikanawo tikachinya koyambirira the first 5 or latest 15 minutes I mean 40 tikangochinya pa the first 15 minutes tiapanga destabilize Angola. Nthawi zambiri osewera mukawauza zimene zoti mukapeza chigoli koyambirira chigoli chicha nkulephereka osabwera kapena mwatsoka chabwera cha timu imene mukusewera nayo mumabalalika atu koma plan B khale yotani tindatsikana odziwa tindatsikana amene amenya pa level yomwe nsikana wina aliyense dziko lapansi amafuna atafika ndi Tabitha Chawinga amene amamenya Lyon former UEFA Champions League winners Champions League yazimayi ya Europe UEFA anafika semi-final kuluza ndi Arsenal iyeyo anali ngulu so he has been used she's used to that pressure iye uja kukhalamo mwina sitikudziwa kuti njale yatemwa ndiyotani kuti maselo awakhalapo olokoma atakhala palibe ndi anthu odziwa mmene mujamofoti iwo akudziwa kuchinya mwansangasanga nkofunikira bwanji iwo akudziwa kuti mukachinyisa nsanga for you to recover to maintain pressure to come back into the game akudziwa kuti machitidwe ake ndotani so ukandifusa kuti no tikauza achinyesa ngandale phera mwatsoka cha adani chabwera tili ndi anthu amene they can handle the pressure ineyo I strongly believe kuti Malawi for the first time in our history tikupita ku AFCON. Zikoma kwambiri ndi mmene tayambira program ya Sports Arena kuchokera kuno ku TTV ndi program ya nkhani za masewero nkhani yathu yotsatira Silver Strikers the Bankers kuchokera ku area 47 mu mzinda wa Lilongwe ali mdziko la Tanzania ndipo masewero aliko loweruka lino ndi Young Africans FC ya ku Tanzania ma champions aku Tanzania ndi ma champions akuno ku Malawi 2024 season. Silver idapambana ndi chigoli cha Andrew Joseph atanda mpira kuchokera kwa Uchizivunga pa bwalo la Bingo National mu mzinda wa Lilongwe sabata imene yathayi. Ulendo uno ali pakwawo Yanga akuti masewero wa ndi aulere tipite motani ngati dziko tikukambana za Silver chifukwa atenga mbendera imene ayitenga kuno ku Malawi tipite nayo motani ku Tanzania tifike motani ku Tanzania. Forte confidence yomwe tinayi nayo isanabwere game yomwe tinawina ndikuti tinawina ifwa ndife Malawi ntose ndife Silver Strikers. I liked the confidence that coach Edison Gatenge Mafuliro had pa pre-match interview yomwe anali nayo game ili ngati mawa ananena kuti awo ndi 11 ifeso ndi 11 awo ndi ma champion kwawo mmene wanenenamo ifeso ndi ma champion kuno so sindikuona cha chilendo china chilichonse game iyi tithakupambana anapambana for the first half Silver Strikers inali ndi that cautious approach imakhala ngati kubwerera mbuyo imakayikira madzikayikira tiyamikire coach ndayankhulanso ndi coach Mapopa Nsukwa ndikumpanga congratulate kumuza kuti ntchito sinathe ndinamuyamikira kuti substitution yomwe anachosa Zebulon Galima ndikuika Ernest Petro pa center change the game inammasulaso Uchizivunga kuti amasuke kwambiri ma decision ngati amenewo
mwina asamachedwe 40 zamkhala kuti mwina player amayenera kupanga adapt koma Ernest Petrocha anachoka ku Bulesi kupita ku Silver Strikers olazimuyika koyambira kwenikweni watati adzimuyika asakayikira aunga walangize kuti approach ya masewero amenewa ikakhale yotani, defensive approach, attacking approach, ize kai kumayiwerenga kuti kutani kapena akafike motani chifukwa ukangoyamba mpirawo ndi fire Yanga ikhale kuombera kwambiri pa golo la Silver Strikers. Yes, amene ali ndi pressure 40 ndeni pakhomo pressure ikubwera ati analuza ndi Silver pompo kochi wachoka game ya ulere kochi wanyoani Patrick Mabedi wathu maplayers anazolowere pressure ili ndiwo wandiuza kuti akamenyewa defensive akamenyewa attacking kapena akayambe wawerenga wandiuza zinthu status ineyo ndialangiza kuti akayambe ndo wawerengawo kale kuiwerenga kale akupanga chani azatu abwera ndi akuponda akubweza kwambiri akuthamanga akubwera kugolo kwathu mochuluka akusewera ambiri kugolo kwathu kapena kumbuyo kwa walipo chepa kwawerenga kale osakufika ndi puma tisaiwale kuti Silver Strikers kumudzi kuno pagolo pawo sosipa kumalo wazigoli kwambiri they've got a very good defense pa magemu ochuluka kwambiri yachinyazi goli zochuluka ndi Bulesi ziwiri chimodzi cha penalty koma Ejeko plus chimodzi enawo ma clean sheet so abaso Yanga inali phera kuno so if they were able to defend ili pa 0-0 ndopanga so defend ili pa 1-0 they can equally do the same thing ukoko akawerenga akubwera motani because nyengo kapena mphindi zomwe zimaopya 40 pa game maka when you are under pressure ndi 15 minutes pamakhala 90 minutes 15 yoyambirira 15 ya towards first half 15 ya kumapeto 15 ya towards first half 15 yoyambirira ya second half ndi 15 yoyambira pa 75 kumapita pamene panafera Wanderers ku Botswana ndi 15 yoyambira 75 kumapita konse adapirira so 15 yoyambayi ndiyo awerenga kwambiri akubwera motani ndikwauza ma defender stay composed usaiwale tili away china chichonse mwina chitokha mbali yawo nkutheka so mwina malifali sangati konde akakhale cheru box nthawi zambiri chipambano chili ndiwo wa Silver Strikers koma mwina osewera amadzafuna kumachedwetsa mwina faking injuries kumagwa kuonjezera zochitika adzikagwa kapena kangoyamba akamenye mpira basi kuti naoni za masalamu siziyayi 40 kuchedwesa ma delaying tactics mu game anasintha temu timanena kuti game management so game management ndi ma delay tactics ndi zosiyana delay tactics ndi zachimizi zakalekale zimezichi zija zomati ati goalkeeper kubwera out kwa kona wogwira ta pomafika pansi tambalale ngata kuyanika mphasa iyo unaona ku club kuti akuyanika mphale pa mphasa kapena FIFA World Cup Netherlands ndi Argentina pa quarter final Argentina inkawina 2-0 Weghorst anachinya pa 111 minutes anaonjezera 12 minutes pano pa mangoendera mpira umene wayimira so usamadzinamize kuti no ndikachedwa nthawi izitha kumakhala kuzonjezera chabwino kuchedwetsa koma ti nthawi izitha ndikukhala ndi mpirawo makamaka chigawo cha inyake mpira ukhale uli live zipasiranani make 10 passes 20 passes ena asana ugunde muzichedwesa ndi zimene zozo in this case titero kunena kuti Silver Sports Arena ya TTV ikufunirani masewero opambana kwambiri lori kwa lino mukamene mukumana ndi Young Africans Yanga ya ku Tanzania patakali pano timweleka imadzi tipite ku break tibweranso mugawo lomaliza program ya Sports Arena. Blantyre Derby ndi masewero amene aliko la Mulungu amene ndi achikoka chachikulu kwambiri mu mzinda wa Blantyre, mzinda wa Lilongwe, mzinda wa Nzuzu. Anthu amabwera kuchokera ku Nsanje, ku Chikwawa, ku Mangojo, Palombe, ku Salima, kubwera chigawo cha kumpoto kudzonera masewero amenewa.
Bullets kulowa m'masewero awa itapambana ligi ka 17 chiyambireni ligi m'malawi muno, ndipo Wanderers ikubwera kudzate masewero amenewa itapambana ligi kasanu ndi kamodzi. Matimu awiriwa akulekana ndi 4 points. Bullets ni 49, Wanderers 45. Koma Wanderers ini masewero amodzi mdzanja lake 18, Bullets asewera 19. This is 20th game for FCB Nyasa Big Bullets, and it is going to be 19th game for Mighty Wanderers. Wanderers sinagonje, Bullets yagonjapo ndi matimu ngati Blue Ghost, yagonjapo ndi matimu ngati Wanderers amene achinyapo Sivo yachinyapo Bullets. Tsono draw ndi Kalonga pamene Wanderers kugonja sakukudziwa ikupitanso masewero a Wanderers itadi ama Bullets mu first round. Kodi choyambirira chimene tikuyembekezera kumbali ya oyimbira Maya Miko Kanjere ndi chani nzanga ndala? Maya Miko Kanjere 40 ndi lifali odziwa. Timanena kuti umanena sikoyambira kuja kuti ndi dabe yake mwina ya number 7. Ya number 7. So he knows how to do the business. He knows how to handle the pressure. Mbali mwake muli achinaponda mali tembo timaona akukayima achina kandiki achina sonda. Taonerapo kusafa, taonerapo kukafu, akudziwa kuti pressure imakhayo tani. Game ngati iyi imafunika munthu wa mtima ngati lifaliso. Chifukwa ulifali ndikukhupira kuti mwina so 40 iweyo za ulifali ni makudalira umazidziwa bwinobwino. Zimafuna kuti you should stand by your decision. Osamangoti mphepo yapita okuiweso. Lady Guard ayi ndachotsa penalty iya the free kick the goal kick anthu basi ndasintha ndatere Maya Miko Kanjere siwachoncho akangotere ndi chonchi akayimika mwamba ndi chonchi akapereka kadi mukumuzungulira amakuza kuti konko kapena ndikupatsani nonse. I will have to speak to your captain modzi abwere koma enanu alibe chibwana ne mwana olimba mtima kwambiri ndakhalapo mbali ndakhapo pafupi ndi ground ndi mamumvaso nanga si iye ujasotu ndi athlete chabwino tili pa malifalipo mwepa kumakhala kunyozana ground muja osewera jati mangoonera kutali amakula mtima amanena mwano amene aja ena amatukwana ground muja kutukwana kumutukwana alifali ndiwe ndani iwe ulibe chilichonse mphawi ngati iwe hayi opusa sunapite ku skulu iwe hayi ulibe chakuti kumakhala chipongwe ground muja mwina kulankhula naso osewera lokhaokha iwe wabwera liti iwe dabe yanambala chani dabe yoyamba iwe kuziwa za dabe ife tamenya dabe kumakhala kulankhulana in terms of discipline. What do we expect kuchokera kumbali zonse ziwiri matimu a Wanderers matimu a Bullets mbali ya kusunga mwambo kukachitike chani? Mbali zonse za matimu onse awiri kuli ma players amene of course ndochepa amene dabe yawo ikhala yoyamba ena mwina ikhala yachiwiri. Ku Bullets kuli ma player ngati achina Blessings Joseph achina mwina ngati achina Andrew Juvenal ngati angakhale kuti Khumbo Banda ngati angasewere this will be his first ever derby. Koma ma player ambiri machina Felix Zula asewera madabe ochuluka achina Strani Sanudu achina Isaac Kaliati Peter Cholopi akwadziwa madabe dali sokhungwa dabe yako yamba was a disaster manyerere zinamkwira kopya koma panopo ndikukhupira kuti wakulano wakhwima. So ukandifusa kumwambo ndi manena dala za experience ya dabe chifukwa chokuti munthu amene dabe akuiziwa he knows the pressure. You also know when and where to speak and what to speak and what moment to speak. Adziwa kuti kamwalangali lindipangisa kuti ndisokoneza. For the ground makadi zinthu. Pali zinthu zina olokoja amatha kuuza. Game yavuta. Ase. Tango muyankhula china chake chombalalisa wewe. Lefu ali kutali nokhatizi yankhula na hayi. Umagona ninjera kwanu simukulandira iwe akuthamangisa lenti ife timakhala mashoni iwe balala kundinena game kubalika zimachitika di zimene zonse. Chabwino ndi osewera ati amene angabweretse zosintha kumbali ya Wanderers kapena Bullets owadalira kuti inde michini engine ndi imene tikamane kuti star ku Bullets tudalira osewera follower tikamati star ku Wanderers tudalira osewera follower ndani amene kuwaona kuti angakachitisa? Ndisana yankhe funso lako. These are two teams with one or two different weaknesses and strengths. Wanderers strength yawo ikuchoka pa golo mpaka pakati koma ukapita kusogolo
sikwenikweni mene ndayionera izizi utha kundivomereza kuti tandiuze siku lomwe kupatula game yowina awina 3-0 ndi 3-1 ndi Blue Eagles ndi liti lina lomwe Wanderers inachinya game chigoli chopitira chimodzi pamene Bullets uyambire pakati upite kusogolo very good koma kuchoka pakati pakubwerera uko Bullets ilipuwa izizi Kalonga ithauchitira umboni KB ithauchitira umboni Blue Eagles ithauchitira umboni Sivo ithauchitira umboni Bullets songwe ya muchinyapo Innocent Nyasulu watsunga makinini chiti koma pasonga analephera kusunga kinini zomwe ndikutanthauza ndicho kuti Bullets ndi Wanderers ili bwino kumbuyo mpaka na pakati Bullets ili bwino pakati mkutsogolo ina ndiyo chinya koma ikuchinyisa ina ikuvutika kuchinya koma kuti uyichinye ili pa mavuto then bwere pa maplayers aja Wanderers timati ndomwe aja the usual suspects Stanley Sanudi knows the derby very well Stanley Sanudi this will be his 10th year Wanderers kuja so derby hii approximately ikha derby number 20 tikachosera yaziko kwa Stanley Sanudi yekha derby number 20 pa 10 years tingoenera on average wasewera derby iliyonse Isaac Aliati 10 years kuyamba 2015 wasewera ina iliyonse Felix Zulu mwina derby ikha ya number 18 achina chipita cholope mwina derby ikha mwina ya number 17 ndi anthu ngati awa mwina ndamene tingayang'ani usaiwale 40 game ya first round imene Wanderers inawina kwambiri Wanderers inawinira defensively inachinya kwa yambirira ndikuchipanga defend chinthu chicha ndinaliso odaba kumpasa manove match ataka momwe mpasa defense we are saying ndi osewera ati amene mbali ziwiri zizingawadalire kwambiri Wanderers kwambiri ndikuona ngati idalira kwambiri defensively amene ndati about Isaac Aliati Wisdom Mbinganjira Stanley Sanudi ukwachina Timothy Siluimba kumbuyo kutsogolo kwambiri neyo ndi omwe acha Wisdom Mbinganjira I don't know if God Chiro is fit koma God Chiro can make a difference mu game manager he should be able to play Thierry Sama Sama Muhammad Sulumba Blessings Mwalilino Blessings Singini koma ineyo atake ya Wanderers threat anthu samaidziwa ndi mwana uche Clement Nyondo sinimadziwa kuti use yake imakhamotani kwa ineyo Promise Kamwendo ali kutali kwambiri ndi Clement Nyondo Bullets kwambiri ajina Salima omwe acha these are the guys who can make a difference Babatunde yakhala ili minga kwambiri ku Wanderers I don't think Babatunde will have a chance yosewera mu first 11 chifukwa Hassan Kajoga akuona kuti wabwera Ephraim Kondowe wabwera I believe Peter Mponda akhoza kudalira Hassan Kajoga ndi Ephraim Kondowe tayambe masolo amene koma pali chinthu china 40 Wanderers cannot easily rotate the squad pamene Bullets can surprise you mawa uzandisimikiza mwina ngati nkotheka titaza khaso limozi pa times pa wireless kwawo zaomvera uzandisimikiza nthawi yomwe Babatunde watentha kwambiri je scoring week in week out uona Peter Mponda amusi apanje first half ija wathamangisa anthu second half kumona wavala masilivasi awubwera pa bench sakulowa so Peter Mponda or Bullets in general paswali can play with your mind ndithakuza ma player 5 ya Wanderers kuti awa first 11 akhala ndikhonza ndikuzadaliso khungwa Stanley Sanudi Siluimba Felix Zulu Blessings Singini ndakuza 5 yawo uzandisimikiza first 11 as a club pamene Bullets sindingakuze 5 Bullets player amene wamenya consistently mwina season ineyo kuposa wina aliyense the Blessings Mpogera mwina ndipo master chibwerere koma umathakona Frank Willard imene akumenyera Antulus ali pa bench Ephraim Kondowe achinya mwina watu so Bullets sunga I can play with your mind koma ma player amene ali inform makamaka kusogolo Hassan Kajoga wachinya zigoli zitatu magemu awiri Ephraim Kondowe has been brilliant anyway let us finish the program on a very very good note especially in nkhani ya ku Europe Premier League football kuli masewero kumapeto asabata ino chokera Champions League Europa Conference Europa League kumano Arsenal Burnley away Man City Aston Villa Liverpool ikusewera United ikusewera Chelsea
ili ndi masewero ndi Sunderland, ukuiona bwanji Premier League? Ya Premier League ikukoma 40. Komanso saiwale ku Spanish La Liga. Ya kuli El Clasico, Real Madrid ndi Barcelona. Yeah. Ku England, Liverpool after coming from 3 straight losses. This will be their 4th game mu Premier League after 3 straight losses. Akamenya ndi Brentford away, which is not an easy fixture. Aliyesa kuidziwa. City ga Manu imapita kugala ndita follow desungane niletu. Simaendera away or home. So tiaona kuti akuchokera kwa wina ku Premier ku Champions League, tiaona kuti abwera bwanji ukuko. Chelsea ndi Sunderland tikakumbukira mbuyo mu time manager yo photo ukumbukira kuti achina Ned Monuha, achina Samoa Gyan amakulangani kwambiri a Sunderland apo. After a very long time Sunderland is back. And akusewera bwino tiona akula achina Jaka kumene kuja achina Nodi Mukiere 1-1 akalekale Bertrand Traore ali kumene koko. Tiona kuti dzikhala bwanji. Man straight from Liverpool win akumenya ndi Brighton and Hove Albion. Not an easy game at all. Not an easy game. Ni masero futa kuti zitha bwanji. How about El Clasico, Spanish La Liga? Yeah, El Clasico. Madrid ndi Barcelona. Yeah, of course ma odds akupanga favor Barcelona. Real Madrid nayo inayamba bwino time manager. Komano iwonekabe kuti is a team that is in a rebuilding process. But my players ena, anyway, my favorite player go Real Madrid and how Vinicius my favorite player and the most intelligent player wine ndi Rodrigo Goes. All right, so, now who do you think is going to win this game? Ndikuona ngati win Barcelona. Thank you so much. Apanso ndi pamene tikumalizira program yathu ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kuno ku TV. Munali ndine Nkonzi. Komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Forte alola kanaka ane kwa Sabata inoyo. Of course sitting in for Williams Gondwa who is away. Ndilali ndi nzanga Ndala ndathokoza kwambiri ife tunabwera mu program ine. Pitizani kuonera ma program otsala. Ndathokoza kwambiri Angela msungwana wathu pa makina amene ogwira ntchito yabwino kwambiri. Bye bye.